Uqhuba kahle kakhulu umdlalo webhola likanobhutshuzwayo obanjwa minyaka yonke eMakhanda eEastern Cape nobizwa ngeNew Year's Cup. Lomdlalo osubanjwa okwesine manje usungezinye zezinto ezinkulu ezithuthukisa ibhola likanobhutshuzwayo ezwenikazi iAfrica. Le yimini abadlali abangasoze bayilibale njengoko befumene ithuba lokubonakalisa isakhono sabo. Le tumente iNew Year's Cup yenye yetumente ezinkulu kwelilizwe kubadlali abasakhulayo. Mane kuphela ngoku amaqela ashikileyo kule tumente. Ezinye iplayers ezilapha siyabona ukuthi zize komnye umgangatho ophakathi ebalini. Sipromote into enkulu ekuthiwa si-strength versus strength, so that izikawuti zibone ukuthi now all these players compete kwesinye istandard esiphezulu. La maqela amabini iNew Brighton Academy yaseBhayi neManchester United yaseMondi zange ayiphumelele tumente ngaphambili. You have to sacrifice ukwenzela uye empumelelweni, and ekusacrificeni ikhona into engenzeka enhle kumele unyamezele. I cannot express ba ibaluleke kangakanani le tournament for basihambe nayo sibuye nayo Mondi. You know, it's always been a dream. This is the biggest stage we've ever been in. So nawo lamaqela mane ashikileyo aza kufumana amaqithiqithi. Le tumente idlala indima enkulu ekukhuthazeni abadlali bebhola ekhatywayo abasakhulayo bayeke iziyobisi. Kwaye le midlalo iza kuphela ngomhla wokugqibela kule nyanga. Ndinguzolani Moya weendaba zeSABC ndiseMakhanda kwiphondo leMpuma Koloni.